nagmayat nga gawid, then gumatang ti kanan ti ubing, kay ti nangalaan ti kasapulan kat kapusi ti banog, pero iti nalinis nga wagas. Nakakuha mo, apay nga ta, matilmon dagitoy nagangatong opisyalis. Matiltilmon da nga ti pakpakan da iti pamilyada kat nagapu iti kalukuan da. Anya nga sirbi na nga agpaiso nga nagpipintas iti lugan da. Nga nagapumat iti kalukuan. Nagmayat nga agbiag nga natala ti panunot ng konsensya. Dahita iti kapintasan nga mabalingay patawid tayo iti anak kan pampamilya tayo no mapuhaw tayo. Nga amin nga inpakan kan amin nga linakamda kan amin nga intod tayo kanyada. Kat nagtao di tinalinis nga nagapuan kan panagubla tayo para kanyada. Gusto niya po Diyos. Dagiti hangag trabaho. Haan nga mangan.